mangalean hasehaton di hita. Di anak nami na songon i nang di nasida parumaen. Mauliate ma di hamu amang anggia di secara penyambutanmuna di tonga-tonga ni parpunguanta apala di botari on. Hubereng hami do di las ni rohamuna di penyambutanmuna di hami saluhutna hita na markeluarga na adong di bagas on. Pola do, ala tung loja hubereng muse nangkin kusakus on. Manjemput. Ima ala ni las ni roha, suang songon i nang dohot di nasida parumaen. Sai lam ditambai Tuhan ma hasehaton di hamu suang songon i dohot angka tambahan ni rejeki. Asa boi tongtong manang na pangalualuan ni punguanta pe manang na pangalualuan ni keluarga. Asi ma roha ni Tuhan, ditambai ma di hamu angka tamba ni pasupasu. Dipatupa hamuna do songon sipanganon, indahan na las dohot tingkan na tabo. Disi do gantina, disi do gandona, disi do daina, disi do nang tabona, sirsir asimna, sirsir dohot asomna. Songon ni natuatua ma tutu pasahaton nami, bagot na marhalto ma di agatan di robean. Horas ma hami na manganhon, tambana ma di hamu na mangalean. Ima tutu. Songon on pe nuaeng bodi ni parpunguanta apala di botari on. Otik so sadia, unang dibereng hamu isina. Tangiang ni punguanta do siberengonmuna, anggiat tutu ditambai Tuhan angka pansamotan tu hamuna tu joloan ni ari on. Ari hupasahat ma tu hamuna bodi ni ari on. Dia pe pargunahononmuna manang na tu parsikolaan ni pahompu sian pe. Ba, sai lam pahompu i. Molo tu tamba tu modal usaha do ginonmuna, sai marlipat ganda ma usahamuna. Pasahat ma. Belok kota muda muse kan? Di parpunguanta muse tu bulan 11 nangkin ate? Iya, tanggal 24 November. Tanggal bulan 11, tanggal 24 November. Disi ma hita muse marpungu ba. Istimewa sahali parpunguanta ate. Di gedung ni gereja ba. Ba mauliate tong songon i dohot di abang ni Manumbai ni dia tempat. Tong au pe na enda bulan-bulan berikut ta. Betul banget tong dohot mauliate parjolo. Di rapat tama hita saluhutna. Mauliate ma. Mauliate hita kata presiden. Mauliate. Sada ma. Sada nai ma sian hita ulala. Ai arisan do da ba. Annon pe angka periode kedua non angka dinasehati. Na tarbaen ma non. Baen ma. Protokol kan ya. Udah memang lu. Kenapa boleh juga? Ada sono dan las do roha. Angka jambar juru jambar. Foto nang si Donati langsung. Jadi na hudokkon, na hudokkon dope dongan tubu da. Jadi do tong nang gabe. Gabe au anakku. Boi, boi. Oh iya. Pasti. Tapi na sahat ma tu nasida manguda, tarima masukna. Na manguda muse mandapat. Alai menutup, menutup do. Gabe ya rohamu do protokol apa? Hata ni hahana do hata ni anggina. Baen ma uda. No. I do. Gabe sai lala ia do protokol. Protokol. Oke, Pak. Perintah di. Jadi mauliate. Parjolo las rohangku mamereng hita sude. Amin. On dope hita di rapot na torop molo parningotan. Mulai adong arisanta pengurus. Jadi saotik nai hutambai masalah arisan on, arisan on. Sebenarna ndang arisan dia. Rapot do. Na tabaen nuaeng bubuat taon nuaeng las panganonta do. I do kan na muda hulak tadok na saleleng on. Jadi nang pola be tabaen be dua bahasa be tu joloan on. Rapot, rapot. I na mantong ate. Kami. Jadi mauliate ma dohot di angka dongan tubungku. Ala rap hamu ro tu bagas ni anak nami, anakta on. Ima di sian parjolo di rapotta pengurus dohot di rapot panitia. Dohot di rapot panitia. Mauliate ma di hita sude, ima parjolo sidohononku di hita sude. Tu anak nami, so dohot parumaen nami, ate inang. Jadi molo songon au, sana, bang sandiri do ma bertamu inang, tu anakku di son. Santabi di hita sude, hamu poso dope na boi pintor aktif mangalean roha tu punguan on. Sai anggiat ma nian, sian sude hita sipitu ama. Songon on na mangalean roha ate. Mangalean roha. Ima tutu. Amin. Tu punguanta on, jala nunga tahatai ma leleng tingki nga marbulan-bulan, na laho mambaen marbona taon hita. Molo au sandiri marpingkir na laho marbona taon on, hita rupani molo songon au ma sangat, masih sangat berat na laho marbona taon pada saat-saat on, i do pemikiranku hian. Alai ndang hudokkon ni saleleng on. Semangat ni muna na poso sian hami na tua, na tua, sai hargai. Molo mamereng au kondisi-kondisi ni sipitu ama, Cimahi khususna KBB sangat lemah. Kan? Sangat lemah, sangat lemah na saleleng on. Molo tabereng pangkampungan na asing. Alai, takola hita songon i. Mulai dari pusat pun begitu. Ke cabang pun begitu. Itu sipitu ama. Jadi pangidoanku, molo boi baenonta tu joloan on, tabaen on ma on. Sai ma angka naung abu-abu na saleleng on. Jadi ma hita tegak di sipitu ama tu na ro on. Molo boi pangidoan on balga nian gabe tabaen ma on di sipitu ama. Molo sektor pe manang na cabang goarna hita, tabaen ma on gabe master di portibi on. Jadi master. Jadi molo sude hita mangalean roha songon jamita nangkiningan na iondolhon songon di gereja nami, molo tema sarupa do sude gereja te. Temana kan, songon na iondolhon nangkiningan. Molo taulahon ulaon i sian ias ni roha, sian keikhlasan akan berbuah yang indah. Akan berbuah indah. Ima na iondolhon nangkin na tarhulahula di jamita ni Sinababan nangkiningan. Jadi na hudok, nga pola hita terlibat di angka ulaonta di punguanta di arisanta i son. Botul-botul talehon ma rohanta ate. Sungguhan ma hita. Sungguhan. Asa berbuah na indah annon punguanta khususna Cimahi Padalarang. Jadi di anggingku do, dohot lumobi di parumaen dison. Tontu molo amanta jadi mangula di angka ulaonna, boi denggan ala dukungan ni ina, dukungan ni ina. Jadi na saleleng on nga hubereng anakkon, songon i liat rohana. Kebetulan muse naung berpengalaman di organisasi yang sangat besar, di organisasi sangat besar, memang saya sangat salut inang da. Jadi asa bermanfaat na pengalaman ni anakku di angka organisasi-organisasi ni Batak dohot di sosial, inang, dukung hamu inang. Ro do sian Tuhan i annon balos ni na uli na denggan ate inang ate. Jadi tu joloan songon i ma. Molo taingot do nuaeng tu sude angka pemimpin godang angka presiden mandok, saya bisa jadi presiden karena ada di belakang saya. Saya bisa jadi presiden, piga-piga di portibi on mandok, saya bisa jadi presiden karena ada di belakang saya, ima nidokna ina. Ina. Jadi songon i ma jo hata sian au, tong otik pe na hudok i ate, ate inang. Boi tu angka tu joloan ni ari. Tatambai angka hata na uli na denggan. Mauliate ma, puji Tuhan. Mauliate. Ate tarlewat nangkin ate. Ina paniaran tarlewat. Amang. Baen hamu ma inang, saotik. Amang ini selalu ngerjain aku loh. Iya, kalau naruh apa ini? Jadi nggak bisa main-main gitu. Ya. Terima kasih. Pertama-tama puji syukur pada Tuhan bahwa kita boleh ada di tempat ini, kita boleh punya hati untuk melayani Tuhan melalui menjadi pengurus di dalam Pomparan Sipitu Ama, itu semua karena berkat Tuhan, karena hati itu Tuhan yang mengarahkan. Dan satu hal, terima kasih juga buat Amang dan Inang Christian, tempatnya boleh kami pakai. Terima kasih buat penyambutan, terima kasih buat pelayanan. Kiranya Tuhan memberkati semua apa yang sudah diberikan. Saya percaya waktu menyediakan ini semua dengan hati yang mengasihi Tuhan, dan berdoa juga buat bayi yang ada di dalam kandungan, semoga bayinya lahir dengan sehat, selamat. Amin. Ibu dan bayi juga, dan anak ini boleh memiliki panggilan Tuhan dan boleh melayani Tuhan. Tuhan memberkati kita semua. Mauliate. Amin. Mauliate ma inang. Jadi tarida adong paniaran. Unang gabe songon doli-doli. Jadi mauliate ma inang, tutu ba nunga simpul parpunguanta, ala mangulaki dope adong angka sihataonta. Jadi songon pandok ni natua-tua, tutu harbangan ninna dalan tu huta, balatuk tu jabu, ba hata na uli hata na denggan, nang marliat-liat dipasahat hami, asa diampu hamu ma i di tonga ni jabu, partingkian on dipasahat hami ma tu hamu. Dalam keadaan sehat. Terima kasih untuk halak amang dison, punya langkah halak amang ro kesempatan ate dengan sukacita dan na hurang lumobi penyambutan nami nangkaning ba, minta maaf ma jo hami ate, amang niba dison, ba inang niba dison. Ba, sai sehat ma halak amang dan segala rencana yang udah dibentuk panitia semoga berjalan lancar. Apapun yang akan dikerjakan menjadi berkat buat semuanya. Ya, hurang lumobi pe pambahenan nami ate amang, inang. Mangido maaf ma hami ba, sai Tuhanta ma, sai Tuhanta ma jalo halak inang amang. Sehat ma halak amang, halak inang. Ba songon i hata sian au. Hata-hata tambahan. Ya. Nah, jadi mauliate ma di parpunguanta. Betul. Jadi, molo di parpunguanta tutu di harotomuna, hatubuan nami, tu tonga ni bagasta on. Tung pe songon i tutu, nangkaning songon i angka penyambutan nami. Ndang alani tois, ndang alani dia. Songon i pe na boi pasahat hami amang inang songon menyambut hamu di tonga ni bagasta on, na las ma rohamuna. Jadi, songon tutu nangkaning di parpunguanta on, tarpatupa i angka sipanganon, na songon dia pe i, dai ni amang inang, las ma rohamuna. Ba sai siboan hasehaton ma i tu daging pamatangta be. Tangiangkon hamu tu joloan on, boi dipatupa hami na lobi denggan, na gabe patupaon nami, pasahaton nami tu hamu angka natuatua nami. Jadi, i angka keterbatasan nami pe tutu, tarlumobi na laho mangihuthon punguanta on, keterbatasan nami berpartisipasi di saluhut, mangido maaf hami, ya. Hami sangat kurang di sude. Alai na pos do roha nami, boi hami mangihut-ihut hamu sian pudi, programmuna, di rencanamuna tutu, i angka pengurus nami, ihutonon nami do i. Sehingga i gabe patokan di hami, manang pe alurna sai diboto hami tu joloan on. Dipasahat hamu tutu nangkaning songon boni ni arisan di hami. Ba, las roha nami manjangkon i. Sai Amanta Debata tutu mamasumasu i tu dia pe dipangke hami. Sai mamboan las ni roha i di hita, mamboan hasehaton molo pe tu angka sipanganon. Jadi tung songon i pe hata sian ahu tu hita saluhutna di hamu damang dainang. Hata ni situatua mandokkon asa tutu inna duhut tio inna lote. Hata na uli, hata pasu na pinasahatmuna i, sai unang ma tutu muba jala unang ma sai mose. Jadi tung songon i pe sipanganon nangkaning amang na marlobi hurang pinasahat nami tutu, dohonon nami mandok tutu asa tintin na tinopa, tulang busi pangarahutna. Songon i pe na boi tarpatupa nami sian las ni roha nami do i. Ba sai godang ma di hita saluhutna i angka pinasuna. Songon i pe hata na boi pinasahat nami di hita saluhutna. Ba mauliate ma, pinasahat ma tu protokol. Mauliate. Jadi asa manguduti hita, ba jolo tabahas manang na tor tangiang ma. Langsung, langsung, langsung. Jadi asa biar santai deh. Oke, mauliate ma, Bah. Mauliate ma di Tuhanta. Jadi dua saonari topik sibahasonta, mengenai kepengurusan pusat dohot kepengurusan panitia rencana pelaksanaan pesta bona taon dohot sekaligus menunjuk pengurus periode yang akan datang. Nah, jadi sian pengurus pusat hita Cimahi Bandung Barat, adong tolu sibahasonta, tolu agenda.